tao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay, na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob, an sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igawa na kitang 3 minutos lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Liowit sa Tingog nin Barangay. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Burning all your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Alright, maraheda pagkaaga sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko niyan in the
Martes. Nalibong na ako. Martes sa pizza 7. Pizza 27 po. 28 pala. Talibong na. Ano dyan yung pinto. Isiring-siring mo ang pinto. Tagan ito. Abo ko mag-aircon ko dyan. Tamalipot. Sigian hatching ko pag malipot ang panahon. Lalo na kung naka-aircon ka pa. Orot yan na to day. Maninimanong mga kwanta. Malipot man ang panahon natural. Yaw day ka na maringan yan, day ka na maggastos kang kuryente sa sayang. Pero ang kuryente ko dyan, mabarato Taon-taon babasahon ko yan sendo dyan ha. Kapang dawang kaptang kayo kan sa tuyang programa. Marayray mananggad po tabi na so alay ko, yun na po ang nagpadalagan digdita. Ako kay ito pag nagbiling na, pirmi naan sa kuyang, pirmi na akong pigninervyos, pirmi nang pinakahababa dyan, 800 800. Ngon dyan, jawa, anong garamiton ko po tabi? Barato. Nagbabayad nga niya ako, 400 plus lang. 400 pesos lang. Ano man kan, okay na yan. 400 pesos lang po tabi. Pero sobrang 400 pesos, pa 500. Nagpara gamit na ko kan ki mga appliances dyan sa laog. Siyempre, di kuryente yan Pero kaya ito, halos di ko na ipagpadot-dot ang kuryente iyo ang gastos Ang yan maray-rahay. Pero anyway, taon-taon may mababa na po ang presyo kang kuryente. Kanya na inirong billing. Piling taan ngonya nakatapusan maabot man so bill siyempre. Maabot so bill di kwanyan. Ano yan? Anan pizza ba ito na ibing nakapulang kalendaryo ta? Chinese New Year. Okay, palang kasud ma. Yogon mo yan, re-report ako kay RSM Cora kasuhapon. Nasa City Hall ako, tabay piga asikaso ako. Yogon mo yan. Dulag ako duman sa may kanto. Sige so, taguldol kan, tambul kan, dragon dance. Iyaw na naman. Sige na sa sudulag ko. Naulok so, ano yan. At ang yata, sikan dulag mo. Sabi ko, dahil bang pwede yan sa sigyan. Takadul sa kuan. Pag nag-report ako, matadangugan. Saka, Chinese New Year mananggan. Natatapulan, holiday ba yan? Holiday yan? Holiday kitsaga? Pigsasabay man ang Chinese New Year. Kada kaulasan ng holiday. Regular holiday yan. Ano kabugtak yan? Parang wala man ang Chinese New Year daw. Ano del Peter iyo? Sa listahan kan mga holiday. Diba? Lingaw lang ako. Dahil pamanin kwan sumarakan yan 2 New Year kasi ang Chinese baga, ultimo man, nagsupagtubod maninda. Pero ba kung man kita Chinese, Pilipino kita? Tapag holiday na naman yan is holiday advisory. Special non-working day. Special non-working day. Iba kasi yan pag holiday, regular holiday po yan. Kwan yan, limar. Double pay. Double pay yan. Pag special non-working holiday, 30% kan sa mong sweldo. Kung nagasweldo kang 500, 30% of that, iyo po marireceive mo. So, sweldo mo plus so, kuan. So, kung di ka maglaog, di kang sweldo kuan man, special holiday man sana yan. Iyo. So, yan po iyan ang tandaanin daw. Kasi habang dakulunan mga oro holidays na yan, pag dakulunan ng holidays, sus Mariosi po. Makaira kan employer, makaira kan employer pag dakulo ng holidays. At siyempre, kung di mo kayang bumayad sa holidays, di mo na palaogon sa empleyado mo, double pay yan. O kung 500 ang sweldo, di 1,000 ang per day ka. Kung mo Kung alda 1,000, garo ka man sa pulis. Ang pulis baga 1,000 kayo dan per day. Yo. So sige. Iyo po yan Tapos sabi ko sa endo so kuryente ta mababa. Dindiit. So gasolina ngunyan ata may
rollback ngunyan naglangkaw nin almost 2 pesos last week ngunyan po mababa nin 20 centavos gayod. 20 centavos gayod po ani bababa. Iba. Iyan ang presyo daw kan karninin or ini pag-urulayan ta ini ano daw ki padingdante po kon gurano ang kilo kan karnin baboy ta samuya 320 sa barangay na yan 320 na ang karning baboy masirang ba so adobo sa asin so karning baboy 320 na tapos stable ang supply because igwa kita nin inaapod na supply dakulan urig. Kaya lang ang problema, ito talagang mahal. Deka na ngunyan, good morning ninong, si Manong Dens. Si Manong Dens Alta kan Radyo Veritas. kami digdi sa kan. Kaya itong panahon, bawal ka magtaram. Alam mo nga taga 1 FM ka, taga DWRL, taga 1 FM ka. Dahil mo pwedeng itaraman Radyo Veritas sa programa mo. Ngunyan, ako, pig kukwang ko yan. Pig, ano yan, so mga pag-iriba ko, ano man, di man ki problema yan, mag-iriba kita sabi ni Norris Mingoy nga ni Kansaro, kan brigada daw. Kaya ito nga ya, nagataraguan kibarita, ngunyan nga, nagaragadaan. Ibaga, tangani na, kung dahil nagdadangog sa kuya, di sa ibang radyo manadangogan, Sus Maria Josep. Kung dahil nakadangog sa ibong, aday nagdadangog sa inda, sa kuya manadangog yan man. Ibaga, so nagdadangog po, may kanya-kanyang, so tao, may kanya-kanya po tabi na paboritong istasyon na pinag-antabayanan, di ba? So at least yung info makukuha, para yung DNR an habo nin info Ano manong Dens, naka-testing ka na sa DNR, bawal mag-interview DNR. Bawal mag-interview ang DNR na ngunyan. Tabi, mapaaram ka nga kay sekretary, labot ko sa indo. Kunabo nindo. Ibaga, ako, sa totoo lang, kunabo magpa-interview so opisyal kan gobyerno, lalo nang abo man ako. Naabot ko sa indo kaan. Dahil ako tangad-tangad na ako panganian. Sipunin do ako pangani na gastusan na gasolina. Naagad mo sa Shell o sa Petron kung saan pa dyan na gasoline station yung panggasolina mo na maduman ka sana sa sarong government agency. Dahil man, kung man libre, mapagal ka, an masweldo sa imo so kumpanya, an magasolina ika. So oras mo, nagdadalagan po tabi, pigsusilduan ka kong kumpanya. Pag-abot kan oras, abo magpa-interview na, ano man kaan, labot ko saan. Kung abo nindo, basta di ka mo magranikon, kaipuhan nindo nin, information dissemination, di ka mo magranik sa kuya, at talagang may problema ka mo. Di ba? Ining DNR, igagalang taan sa indang disposition po, pwede kang mag-interview Tadi naman ko pwede kang mag-interview, pero masurat ka nga sa secretary kan Department of Environment and Natural Resources. Garo presidente ang secretary kan DNR nindo masurat ka nga duman, tapos ipapadara mo so questionnaire mo, so questions. Tapos, sinda po ang ma-approve, ipapadara alin mo sa regional office, kung sisian niya on dyan, yung kang kabarumbado, kabarumbaduhan sipunin do Metro Manila tapos digdi, pirang aldaw yan po, lapa na so barita kon. Dahil na sana ta, kung lapa na. Ang gibuhon ta, kung igwang issue sa DNR, kung ano-anong issue dyan, dahil na pagpasimbagon. Nataman ta, masimbag panabo man nga ni magkuan kay puan mo pang magsurat duman labot ko kaan, di ba? O kun abonin do di pero po dai manindo kami mababasol kung may mga nagluluwas po na halimbawa nagluwas na negative na issue na bastang dai ka mo magsanala diyan, tapag may sala diyan iluluwas yan. Tapos pagabot digdi atabi makuan man kamo,
Halimbawa na gusto nindong magsimbag, sa kuya man, purber ka mo makasimbag sa kuya, isubmit mo nindo so hapot nindo sa kuya. O tama pa interview, ako mo pa interview, submit nindo sa hapot nindo sa kuya. Tako na buo ko kalabot nindo, ikis yan, di ka mo pwede kaan. Takapot ko ang microphone. O, ganun lang yan kasimple. Kung habo nin daddy, dai. O. Diba? No problem. Bakong issue yan. Kung habo, di dai. Maringani ito, di kita magastusan po. Na magduman sa inda, dahil magsayang ki oras, dahil kita magastusan na magdiyan sa inda. Ang kwan midigdi, so gusto sa muya. Talibre na nga ni, natapik si singil sindakan. Alimbawa, nag-interview kami kan mga issue. Libre bagayan. O kami na nga ni so nagkukuryente, kami so gabos, kami so naggagasolina, so tao na nagduduman, plus po tabi, libre pa po. And kami baga digdi sa radyo, iyo, sabiyon ta po na kita nasa an sa tuya po tabing kuan is sirbihan po ang tao. Sirbihan ta po tabi yung tao. Public service kita. Pero may mga bagay na kay puan manindong bayadan, kung si public service, okay. Po, dahil man pigbabayadan yan. Pero may mga bagay na may self-interest ka mo, or political interest, or interest po tabi kan, ano yan, opisina nindo, kay po naman bayad man kamo dito sa amonta, nagabayad man kaming kuryente, hindi man baga na, data na libre man ang kuryente sa aliko, hindi man baga, hindi man baga, kaya kay po nindong magbayad man sa amon. Yo. Pero kung di duman ka mo na, kay pon po tabi siring kay ni, ay dai. Yo. Dai na. Bahala sindakaan. Kung nabunin do, di dai. Maringan ita. Di ako mapagal. Pag alimbawa sinugo ako kan sa muya na manager, na may issue dumanon mo sa DNR, aday. Sabi ko, mamasurat kita. Tayuan, taramon sa kuya duman eh. Magsurat ka mo, tapos ibugtak nindo kung ano ang apot nindo sa muya, tayon nga ang patakaran ni sekretary o saka. So, gustong sabihin, yung DNR digdi, yung Bicol, yung kuan, di taman mababasol yan. Alanganin man magkuan sinda man po tabian, palayapon dyan sa DNR kon, magsuhay sinda. Kung magsuhay sinda, di sindaan papalaya po dyan. Tudas, mga kabahagi. Di ba? Iyo, naintindihan na nindo ako kaan. Sige ha. One, pigahapot ko nga ni ka subago, day ko aram cellphone number ni Pading Dante. Balmedina dyan sa. Yan yung pinakabarato digding karne, pag 300 dyan. 250 sa iya, o saka. Ito nagdidilin siya, di iton man sana. So, di sa tagarimbay. Di iton man sana, pero dakol so consumer niya, andi di nagdadakol yan ta. Dakol so, bipapaubos niya. Para man sa tao, di, ako man sana, igwa akong pangbakal nin kabangang kilong karne. Alimbawa, 300. Duman ako sa 250. O ta, mga 700 grams na po tabian sa kuyang 150 pesos. Di ba? O, ngunyan, sabi kan Department of Agriculture, establida po ang karni kalorig. Sabihon ta sana po na stable ang supply. Igwang supply. No problem ta igwang supply. Iyo. Dahil man kita nakisuhay ka, anta igwang supply. Ang problema lang po, digdi. Ang problema lang po, tabi niya to, digdi. Tamahal. Mahalon po ang presyo kan karne. Di ba? Mahalon. Sa kabagasan, hindi ka man pwedeng, may mga bagay na hindi ka man pwedeng babuhay na barang karne. Di ba? Di ba? Patanin doon si Pading Dante dyan sa Arimpayta. May mga bagay baga pa din na, dahil man pwedeng mabuhay na, puro lasa na gulay. Paminsan-minsan, may karne man. Di ba? Paminsan-minsan, ayun man, ayun man karne. Lalo na, ano yun?
Alat sala ini. Okay. Uni-uning ikaagmo yung duahan digdi sa ko. Okay. Ibaga, ito so, kung ito, so, luto, medyo mahal, hindi kaya. Nyarin yan, baratong karne. Mas mahal ito, noy. So, ako na. Mas mahal ito, noy. So, ano yan? So, presko na karne. So, pigugasan sa nabaga. No, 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 no. No, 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 no. Alright. Iba ka? Di man ako nakisuay digdi na kuan eh. Monitoring kan Department of Agriculture. May supply talaga. Maski magdiyan ka sa market, sobra-sobra nga. Hindi nagkakarobosan karne nin urig. Nagkakarobos. Nakulon baga. Kaya lang, ang problema tanga ni digdita, talagang mahalon. Mahalon po ang presyo kan karne. Iyan ang problema. Iyan ang pigrereklamo. Di ba? Iyon ang pigrereklamo. Di man pwede na puro na sa nakita kuan puro na sa naso isda, puro na sa takon siring kayan di sa muya, jawa tawan takang sarong banyera okay na. Jawa taka oral daw tawan takanin libreng isiraw. Okay, alang makasawa man baga. Makasawa man. Kay puan mo man, marin na aga sa gabos si Insan Narobi Paulino dyan sa Sorsogon. Okay? Yung baga, marahay na tabi digdi, siguro, trabahoon kan Department of Agriculture kung paano po maibababa. Paano po maibababa ang presyo kan karne nin baboy. Kung paano po maibababaan presyo kan uring. Iyan ang dapat na trabahoan kan DA. Bako na parehas yan kan DTI, minapait sa DTI. Sa susog ngaya sa samuyang monitoring sa nakalis na simana, may supply ngaya kita, tapos ngaya, dahil managlangkaw sa kuan. Same ang binakal mo after a week, so 500 pesos mo, kulang na po tabi nindilaton, nabakal mo. Naglalangkaw ang presyo eh. Monitoring ninda, susog sa nakalihis. Di ba? Kuan pa man yan, daog pa man nga sa suggested retail price. Di ba? Ano ba nga dyan? Di man mga retail price. Kita baga pag nagbabakal, mabakal lang yatabi akong sardinas. Mataw kita, gura na sinangkit. Di man kita, nagiling kita kan SRP. Di man. Di man po kita nagahiling kan SRP, suggested retail price kan DTI. Sumagat taga TTI, minsan man sa nabagaya nagkakuan, kunamuya-muya gayo, tapos kay puanin danin report, sa kayan maduman, mapahiling sa market. Diba? Inda ko ngani kung iyan na report nindo, din hindi pigtsachamba. Baka ngani may pachamba yan, may pachamba pa. Diba? May patsurotsamba pang diit dyan sa report nindo na din naglalangkaw ang presyo. Pero ang totoo, ang inflation tadigdingon dyan, talagang halangkawon. Halangkawon ang inflation ta. Dahil na kinakaya po kan sa tuya po ng mga sweldo ngunyan. Dahil na kinakaya kan sa tuya ng mga sweldo ngunyan. Yung halangkawon na inflation rate. Halangkawon na inflation rate nyato digdi sa kabagasan. Paununtasan. Dahil kaya eh. Dahil na kinakaya po. Kaya masimpre, mareklamo ka eh. Nataya talaga. Right. Anyway, 25 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Magbabalik pa po tabi ang programang ini, taod-taod lang.
Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng patibay. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisado ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igwa na kita ni 30 minutos lampas ang alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulog sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go. Squirt. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go. Squirt. DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't find.
Alright, sige. So, balik na kita digdi sa programa. O di may bagong istorya ngunyan. Garo plano kan LGU de Gaspi na ano yan, magkaiguanin traffic scheme na bago dyan sa may bugtong area. Aluyo na bagaan na trabaho. Bata iyo yan actually, iyo yan po tabian agihan, yan na magayon drive na yan. Pag-alidigdi sa may bunot, yan agihan talaga kan mga bus, trucks, gabos, mga private vehicles, kung nabuo mo digdi sa Legazpi, grabe ang traffic, diyan ko na po tabi. Kaya lang, aluyo ng trabaho, aluyo na yan, mga pirang bulan na po tabi yan pigtatrabaho. Pig inibit so kwan, tapig ano yan, sa tulay, diyan sa Yawa. Ngunyan, nag-preparar daw nin scheme yung city government kan Legazpi na parang i-one way ang traffic dyan kon rush hour between baka 6:30 to 9 tapos sa pagkahapon 4 to 6 at least pagihan duman sa may airport taday naman baga ito kundi sa dit ito at least tabi ma-unload di kita magkakaigwa digdi lalo na sa rush hour. Tapag rush hour, may problema talaga. Yugon mo yan. Pirang aldaw na ako dyan. Bata duman sa may airport, yaon man duman so, at anang sa dayo to ng tidampo, dapat baga duman, mga private vehicles man sana. Minadralagan duman, so mga truck pa. Sa may airport, dati, duman sa pasiring sa Bagtang. O yung kuta na mo, ang problema pag pondig di sa may Washington Drive area, going to Lumang Airport, nako, mas matindi man ang traffic kisa duman po tabi sa Bugtong. Dapat kagdigdi din bagong sistema, ngani po na at least masolusyonan talaga, ini po nagabat kan traffic na ano yan, pinagmamati kan sa tuyang mga kababayan digdi sa Legazpi area. So mga pasiring dyan sa 3rd District, sa Daraga, sa Sorsogon, nahari po tabing 1st District or hari ka digdi sa Legazpi. At least, pag rush hour sa siring ka na oras, one way lang. Igwanin agihan suhali sa Daraga kung anong oras yan. Di ba? Ngani na buwilo kita. Buwilo kita po tabi na day po maulang ang traffic dyan na grabe. Kung mga kasuhapon, motorsiklo na ni Sudarako. Ang mga 30 minutos gayda ko po tabing halat dyan sa iriyang yan. 30 minutos akong halat eh. So traffic, nakaabot na po tabi dyan sa may Bicol Memorial Park. Yung ganun, alawigo na bagaan. Masarong kilometro na kayo sundo duman sa Pigigibong Tula, Pigigibong Tinampo. Masarong kilometro po tabi iso traffic. Iyon na yan ang kwan dyan. Iyon na yan po tabian. Actually, yung problema talaga. Bataan trabaho, aloy ang trabaho. Dapat fight. Iyo bagayan. Sa bagay, mataram naman kamukaan po tabi. At least ngayon, pag natapos na yan, makakaginhawa. Dahil man nagsuhay na makakaginhawa kita dyan eh. Nato nagsuhay kita na ginhawa yan po tabi. Na magayo na po ang tinampo. Dahil man kinagsuhay, ito talagang mangyayari at mangyayari yan. Kaya lang, sungon yan po, magtiyaga. Magtiyaga kita. Iyo na yan ang problema ta. Magtiyaga kita ko dyan. Sa kabagasan. Iyo na yan ha. Dapat po na siguro mangyayari at mangyayari yan.
Ngunya na masunod na mga aldaw. Ta kasi kuha na, sabi nga ni po tabi, kuha na yan, urgent. Urgent na po yan. Na kaipuhan po talaga kan. Kaipuhanin madalian na aksyon. Today naman ba nagagamit? So dating airport, dahil naman bagayan ta, may airport na kita dyan sa Baskaran. Pwede nang paagihan. Ta nakakudal naman sana. Diba? Anyaon dyan, so tug naman sana, tug 5. Diba? Dahil naman pigagamit po tabi na lumang airport yan. Maagihan ng una. Maagihan ng una po tabi kan mga bihikulo ngani na day na po nin kuwang kita. Day na po tabi kita nin problema. Siguro ko pagka hapon, suhali sa daraga, dyan maagi sa may airport. Kaya pagkaaga. Tapos mabaldaman duman sa may duman na po tabi mabalda yan sa inutan. Baldaman sa nabagaan. Diba? Tapos dyan sa runway maagi. So auto. Saro sa nang agi tabi. Diba? So kumbaga one way. One way ang laban. Dahil kitang kwan dyan, dahil kita po tabi nin magiging problema dyan adi. Kung one way. Okay? Sige. Naka one way lang eh. Naka one way. Iya po. So, anyway, di kita kaya pwedeng kwan eh. Yukon mo yan kung araw kining oras. Blockbuster ang pila. Kan auto. Paano ka makakatrabaho nin kuan? Mamatan na naman kitang amay. Mamatan na naman kita nin imbis nagmamatang alas 6, mamata naman kitang mga alas 5, tangani na maatab kang magbiyahe. Pigpiprepararan mo, so gabat kang traffic dyan sa lugar na yan. Makanuson. Di ba? Makanuson. Sabihan ko sa Indo po na actually ngon yan, dahil naman talaga po madiit an kwanta. Dahil naman talaga madiit ang bihikulo. Sigan dakulon ang tao na kayang bumakal naman in mga din auto tapos motorsiklo. Dakulon po tabi yan. Iyan ang fight. Iyan po tabi ang paita. Okay? So sige, anyway, sa mga masunod na aldaw siguro, maiintindihan ta na lang po yan. Okay? Maintindihan ta na lang po yan kung ano ang mangyayari. Kung ano po ang mangyayari digdi sa kuan. Sa magiging senaryo, sa magiging sitwasyon po kan traffic digdi sa Satuya. Ano yun? Sigan trabaho. Bataan siring ka ng mga patrabaho, taon ang pigbibilang. Taon eh. Kung lamang po tabi bulan, taon ang pigbibilang. Kan mga kuan na yan. Taon po ang pigbibilang. Ngani na makakuang ka. Okay? Sige. Anyway, alat ko na 45 minutos na po makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Kita pasadahan ko na kayo na ang report, no? Taon mo ako dyan yung kwanta, may report kita digdi. Okay. Yan. 2025 GAA o General Appropriations Act na ayon sa batas at maaring ipatupad ayon sa isang kongresista. DWGO Live Report. Mar Rodriguez, please come in.
Iginigit ni Acting House Committee on Appropriations Chairperson Representative Stella Kimbo ng Marikina City na naaayon sa batas, valid at fully enforceable ang 2025 General Appropriations Act sa gitna ng mga agam-agam dito. Inulit ni Kimbo ang mga sinabi ni na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Executive Secretary Lucas Bersamin ng Department of Budget and Management at ni Senate President Francis Escudero na sumusunod sa panununtunan ang mga pagpasa ng panukalang pambansang budget. Iginigit ng kongresista na ang enrolled copy ng GAA bill ay komprehensibo at walang blanko gaya ng ipinapakalat ng mga kritiko ng Administrasyong Marcos. Ayon kay Kimbo, ang enrolled copy ng GAA bill ay isinapubliko ng isang ebidensya at ito ay kumpleto at sumusunod sa proseso. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig na mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. DWGO Live Report. 47 minutos po makalampas ang alas 6 ni pagkaaga. Digdi po sa intirong Pilipinas. May saro pa. May saro pa po tabi kitang report. Sa oras na 12 minutos antes mag-alas 7, pambansang kalsada na nagdudugtong sa mga bayan ng gitnang Iloilo. Natapos na ng DPWH. Kabahaging Nestor Cagita. May report. DWGO Live Report. Nestor Camin. Ang paglalakbay sa iba't ibang lugar sa gitnang lawigan ng Iloilo ay mas ligtas at mas maginhawa na ngayon ang pag-upgrade ng bagong Lucena Santa Barbara Road ng Department of Public Works and Highways sa ibinahaging ulat ni DPWH Region 6 Director Sunny Boy Oropel, kina DPWH Secretary Manuel Bunuan at Undersecretary for Luzon Operation Robert Bernardo. Ang proyekto ay kinabibilangan ng asphalt paving na 8.6 kilometers, 2 lane na kalsada na may 613 meter line na kanal at bangketa kabilang ang 222 meter concrete shoulders. Ayon kay Regional Director Oropel, ang mga lokal na motorista ay nakakaranas na ngayon ng mas mabilis na paggalaw at mas mabilis na paglalakbay sa pagitan ng mga bayan ng New Lucena at Santa Barbara, pati na rin ang mga karating na mga bayan. Bukod sa pagpapahusay ng kakayahan sa ibabaw ng kalsada, ang asphalt overlay ay isa ring cost-effective na solusyon dahil pinahaba nito ang pavement na binabawasan ang pangangailangan sa pagpapanatili mula sa gobyerno. Kasama rin sa iba pang mga gawa sa proyekto ang pag-install ng reflectorized thermoplastic pavement marking at mga warning sign bilang mga safety feature para sa mga motorista at pedestrian. Ipinatupad ng DPWH Iloilo Port District Engineering Office ang proyekto sa halagang 122.4 milyon. Mula sa DPWH Central Office Manila, ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat saan mang panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor Cagita. DWGO Live Report. Alright, balik ako digdi sa programa po. Igwa na kita nin pirana ini. 50 minutos na po makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Digdi po sa programa. May pira pa kita digding mga issues. Yung provincial government Canalbay nagko-conduct po tabi nin preparations para sa nag-adang-adang na Magayon Festival 2025.
Tibad lamang kon tasabi baka magamit naman an party kan Piñaranda Park ta baka patapos naman ang iba kayan dyan. Taalo yun bagayan matapos sa daw. So parke o magayon festival. Yan po tabing Mayo. Anyway, sabi ko ni Sendo po, maray ini na maray po tabi ini na gigibuhon po kan satuyang kuan, kan satuyang ano yan, kaya di po tabing gobyerno probinsyal sa paagi po ni Acting Governor Glenda Bongao. So at least may sushowcase ta kung ano an igwa kita. Kung ano po tabi ang igwa kita. Digdi po sa kuan na ini sa probinsya ni Albay. Bata niya iling ko sa mga post ni ano yan, Gob Glenda. Bagay yun man si Gob ano. Bagayon man po tabi si Gob sa kuan. Yo, bagayon man. Ayos na ayos man eh. Tabi. Ayos na ayos man. Sabi nga ni po tabi bagay eh. Bagay sa ano yan. Okay? Ano ini? Yan. Anyway, ano pa po ang igwa pa. Igwa pa po. Sa lado nasyonal, kuha na eh. Garo nagkakuha na ngon yan. Nagpipirit na ngon yan po tabi si BBM. Pati so sa iyang mga pag-iriba. Nagpipirit na po tabi ngon yan na itanos po kung anoan mga sabi ni Amy Marcos. Ikangayaan ruminaot sa administrasyon kan sa kuyang tugang. Yung sabi ni Amy Marcos eh. Ikangaya sa nagraot sa administrasyon kan sa kuyang tugang. Kaya dapat ngaya na daika digdi. An masunod ta. So saro po tabi, wala na. Binalaya so saro. An masunod da po tabi, so king. So king kan corruption. Iyan ang masunod. Iyan mananggad. Ata nasubrahan kaya po tabi iki turon eh. Sa totoo lang nasubrahan ki turon. Sabi nga ni po kung sa turumpo, so turumpo baga aram niyo sa turumpo, nagtatiririk may pako sa kuan. Anong turumpo? Kung sa turumpo po, sobra sa ikot, kulang sa talibong. Hindi ba yun? Sobra ka ngayon sa ikot, kulang ka sa talibong. Kaya ngayon, ano na ngayon nangyari sa imo? Nimbaga. Yun yan ang sinasabi ko, nimbaga. Kulang sa ikot, sobra sa talibong. O sobra sa ikot po, kulang sa talibong. Nasubrahan, nakaraot na po tabi. Yung sabi ko, kay Tupa, sabi ko, natata si House Speaker Martin Romualdez. Nata si House Speaker Martin Romualdez, tabi. Ano yan? Si Speaker Martin Romualdez, tabi. Ganyan. Siya na po siya na on behalf po tabi sa presidente, pig-inutan niya na.
Iinutan niya na po tabi. Pag-inutan niya na po tabi sa presidente. No, bako na ano yan? Bako na rimati, narunot si ino. Runot ka talaga eh. Sa kabagasan. Sa kabagasan po. Kaya yan ang pigsasabi ko sa indo. Iyan po ang pigsasabi ko sa indo eh. Kaya sa mga masunod, ano yun eh? Portable air. Ibaga. Kaya yun na yung po tabi ko niya. Nagkingururaga. Nagkingururagan po. Iyo, ning gustuhan. Ning gustuhan mo niyan. Okay? So, igwa na kita ni pira na ini. 2 minutos. Makalampas o lampas o antes po an alas 8. Alas 7 nin pagkaaga palan. Alas 7 nin pagkaaga. Hindi po sa programa. Orat yan, ang DWRL Bareta alas 7 po, masunod na. Digdi sa 1FM.